פיין, אונז האלטן מיר דא סוף ספר יהושע, גייט יעצט ענדיגן ספר יהושע, לעצטע מאל אונז האבן געלערנט האבן מיר געזען אז לעצטע מאל האבן מיר געזען אז ס'איז געווען בעצם צוויי, סיי אין פרק כ"ג סיי פרק כ"ד, צוויי אסיפות וואס יהושע האט צוזאמגעברענגט גאנץ כלל ישראל, אונז האבן געלערנט אז פרק כ"ג איז די אתם נצבים היום כולכם פון אזוי ווי ביי משה רבינו דאס איז זיך געזעגענען מיט כלל ישראל, די צווייטע איז אדער געווען at the same time אדער איז געווען ערגעץ אין יהושע'ס עטליכע צוואנציג דרייסיג יאר פון leadership איז האט ער צוזאמענגעברענגט כלל ישראל האט מחדש געווען א ברית מיטן אייבערשטן און ער האט אוועקגעשטעלט א monument פאר דעם ווי כעין מזבח. מען האט געשריבן די ברית, מען האט געליינט די ברית, ער האט געגעבן כלל ישראל א שטיקל reverse psychology, דו ווילסט יא, מען קען, מען קען נישט, ס'איז שווער צו זיין א איד, ענק זענען זיכער דו ווילסט דאס, מען דארף וויסן וואס דאס מיינט, וואס דאס entailט, צו זיין dedicated צו די אייבערשטער מיינט, מען דארף וויסן אבער די אייבערשטער איז אל קנא, ער לאזט נישט פאטשקענען און טשעפענען, you know, די אלהי כנען און די אלהי אמורי גייען דיך נישט מאכן די problems, right? די אייבערשטער איז unique אין דעם אז ער איז א אל קנא, און און וועגן דעם איז עבודה זרה א פראבלעם. און די עולם האט מחדש געווען די ברית, נעשה ונשמע, ס'איז געווען מורא'דיג. ויהי אחרי הדברים האלה, וימת יהושע בן נון עבד השם בן 110 שנה. יהושע בן נון עבד השם איז אוועק. יעצט מיש צוריק צו יהושע פרק א' פסוק א'. ווי אזוי ווערט ווערן אונז introduced צו יהושע? אונז ווערן introduced צו יהושע ויהי אחרי מות משה עבד השם, ויאמר השם יהושע בן נון משרת משה לאמור, משה עבדי מת, יא די עבד השם דא איז משה, משה עבד השם, דא, און וואס איז יהושע'ס יחוס? יהושע'ס יחוס איז אז ער איז משרת משה, right? משה איז די ultimate עבד השם, און יהושע'ס יהושע'ס path צו leadership, יהושע'ס רעכט צו leadership איז נישט בעצם ווייל ער האט עס געירשנט, נישט וועגן זיין טאטע, און נישט וועגן עפעס specific qualities וואס מ'זעט אין אים מצד any, יא, לאו דווקא מ'זעט, יעצט גראדע מ'זעט יא, אויב מ'וועט זוכן וועט מען זען, מ'וועט זען ביי די מרגלים אז ער האט די חוצפה צו צו נישט ווערן נתפעל פון. פון you know פון נאכגיין וואס די גאנצע עולם זאגט, און מען זעט אז משה רבינו האט אין אים entrusted מלחמת עמלק, און מען זעט אז יא אדוני משה כלאיים, יא so ס'איז דא געוויסע ליריש געוויסע ענינים וואס אויב מען גייט צאמלייגן די picture איז עמער זען אז ער האט טאקע unique qualities וואס ס'דארף פאר leadership, אבער נישט וועגן דעם האט ער באקומען די פאסטן, ער האט באקומען די פאסטן אלס משרת משה, אז לא מש מתוך האוהל, אז יהושע איז איז גדול שימושו יותר מלימודו זאגן חזל, אז מען זעט אז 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 די פון דעם וואס יהושע האט משמש געווען משה רבינו און לא מש מתוך האוהל, פון דעם האט ער באק יעצט so יהושע האט transitioned בעצם פון אנהייב פון יהושע א' א' ביז יהושע כ"ד סוף פרק פון משרת משה, אחרי מות משה עבד השם, משרת משה, צו ויהי אחרי דברים האלה וימות, ויהי אחרי דברים האלה, וועלכע דברים האלה בעצם? גאנץ ספר יהושע, פון די point ווי ער איז געווען משרת משה, וימות יהושע בן נון עבד השם, בן 110 שנה. איז יהושע בן נון עבד השם איז אוועק, ויקברו אותו בגבול נחלתו בתמנת סרח, אשר בהר אפרים מצפון להר געש. ויעבד ישראל את השם כל ימי יהושע, וכל ימי זקנים אשר האריכו ימים אחרי יהושע. ואשר ידעו את כל מעשה השם אשר עשה לישראל. anyone וואס האט בעצם די זקנים וואס האבן נאך געדענקט יציאת מצרים, צו ס'איז כלב בן יפונה, צו ס'איז די אנדערע זקנים וואס האבן נאך, ווי אונז האבן געשמועסט לעצטע מאל דא, א ריזיגע עולם דא געדענקט יציאת מצרים, געדענקט מתן תורה, געדענקט מלחמת עמלק, סיחון ועוג זיכער, איז מסתם אפילו רוב פון די עולם, און נאכדעם איז דא די עולם וואס האט געדענקט יהושע'ס ניסים, צו ס'איז די ירדן, צו ס'איז מלחמת יריחו, איי, whatever ס'איז, די עולם דא האט נאך געדענקט די מעשה. שמש בגבעון דום פארשטייט זיך. און די עולם האט נישט געדינט קיין עבודה זרה. נישט געווען דא קיין עבודה זרה. ויעבד ישראל את השם כל ימי יהושע וכל ימי זקנים אשר יחיו מאחרי יהושע. ואשר ידעו את כל מעשה השם אשר עשה לישראל. ואת עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל ממצרים קברו בשכם. so, די עצמות יוסף וואס באגלייט כלל ישראל אריין אין מצרים, right? יוסף איז געווען דער וואס בעצם האט אריינגעברענגט כלל ישראל אין מצרים, דורך מכירת יוסף איז כלל ישראל אנגעקומען קיין מצרים, right? דורך מכירת יוסף איז כלל ישראל אנגעקומען קיין מצרים, און יוסף הצדיק האט משביע געווען כלל ישראל, והעליתם את עצמותי מזה אתכם, און משה רבינו האט מטפל געווען מיט דעם, און דא יעצט צום סוף איז וואס? איך ווייס נישט צו עס איז יעצט געשען, אבער יעצט ענדיגט מען צו די ספר, איז מען ענדיגט אלע loose ends, איך ווייס נישט, יא איך ווייס נישט צו מען האט יעצט יעצט באערדיגט, מען האט שוין מסתם באערדיגט ווען מען האט איינגענומען שכם, שכם איז דאך זיין פלאץ, חזל זאגן יא, משכם, פון שכם האט מען אים פארקויפט און צו שכם האט מען אים צוריק געברענגט. איז העלי בסך מות יוסף אשר העלי בני ישראל ממצרים קברו בשכם אחי כסא שכוני יעקב בני חמור אבי שכם במאי כסיתו ולבני יוסף לנחלו. ואלעזר בן אהרן געלט ס'איז אדער שאף אדער געלט ואלעזר בן אהרן מת ויקברו יוסף בגבעת פנחס בנו אשר ניתן לו בהר אפרים. פיין. כמנהגינו דארפן אונז געבן א הספד אויף יהושע בן נון. איז יעצט אזוי. די הספד אויף יהושע בן נון, אונז האבן געשמועסט א שטיקל הקדמה ווען מ'האט אנגעהויבן די צווייטע הקדמה פאר, די אמת איז איך געדענק נישט, קען זיין מ'האט גערעדט פון די point אויף ביידע הקדמות, אונז האבן געגעבן צוויי הקדמות פאר נאכט, קען זיין מ'האט עס געמענטשט אין ביידע. אין די ענין פון די תורה פון פון נח זיין די application פון די תורה אין real life, יא די תורה איז אין מדבר סיני און אלץ איז טעארעטיש אין א געוויסע וועג, יא מען גייט גיין קיין ארץ ישראל מען גייט היטן שמיטה, מען גייט געבן תרומות און מעשרות, מען גייט נישט דינען עבודה זרה, מען גייט היטן שבת, מען גייט צוריק געבן די עבדים, אלע זאכן וואס מען גייט טון אין ארץ ישראל ויענו כל העם אמן, right? יעצט איז מען actually אריינגעקומען אין ארץ ישראל, און דאס איז where the rubber hits the road, און דא לאמיר זען וויאזוי ס'שפילט אויס. so אין די וועג נח איז א test study וואס געשעט ווען מ'נעמט די five books of Moses און דו apply סט עס צו real people אין א עכטע society וואס האבן עכטע גוי'אישע שכנים, נישט אזוי ווי אין די מדבר, נישט וואס עסן מן, נישט וואס, וואס האבן גוי'אישע שכנים, עובדי עבודה זרה, ווי אזוי ארבעט די תורה? און דאס איז נביא. יעצט, ס'איז אמת, אבער יהושע איז א שטיקל נישט אהין נישט אהער. יהושע בעצם איז א epilogue פון די תורה. יא, so נביא איז די צווייטע חלק, so part one איז די תורה, part two איז נח, יהושע איז ערגעץ אינדערמיטן. יהושע איז ממש בעצם א נספח צו חומש חומשי תורה, ווייל אין יעדע וועג possible meaning אזוי, for whatever reason, לכאורה, כלל ישראל האט געדארפט אדורכגיין א period פון די מדבר, וואס משה רבינו איז מבאר אין ספר דברים, וואס איז געווען וויכטיג מצד די חינוך פון כלל ישראל, מצד די DNA, אז כלל ישראל זאל האבן געהאט געגעסן מן און זאלן זען די ניסים, ווייל בעצם אונז זעמער נישט ניסים יעדן טאג, right? so אויב אונז אונז לעבן אונזער גאנצע לעבן מיט די אמונה אז אז וואס וואס איז געשען, יעצט, ס'איז נישט sustainable. עס איז בכלל נישט געווען די פלאן. ווען די אייבערשטער האט געמאכט קריעת ים סוף און עשר מכות און מתן תורה און whatever ס'איז געווען, די פלאן איז קיינמאל נישט געווען אז דאס גייט געשען יעדן טאג ווייל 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 דאס איז נישט קיין וועלט, right? די פלאן פון די וועלט איז אז זאל זיין עכטע מענטשן מיט עכטע struggles וואס find their way, יא? און so אבער כדי אונז זאל מען האבן פון וואו צוריק צו פאלן און וואו צוריק צו גיין און וואו צוריק צו טראכטן, איז וועגן דעם האבן אונז די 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 shaping moments אין אונזער history וואס דאס האט אונז אוועקגעשטעלט. יא, און וועגן דעם האט מען געדארפט האבן די מדבר וואו מען האט געגעסן מן, אז מען זאל וויסן אז לא על לחם לבדו יחיה אדם כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. און ממילא ווען דו מוטשעסט דיך אין ביזנעס און דו chase סט די דאלער און דו האסט נסיונות צו cheat ן אין ביזנעס און און צו און צו מלווה זיין בריבית און נישט צו צאלן דיינע employees און צו גנב'נען און צו לא תעשוק און לא תגנובו און אלע problems, איז וועסטו געדענקן אז לא על לחם לבדו יחיה אדם. און ווען דו מאכסט אסאך געלט און ורם לבך ושכחת את השם, איז דעמאלטס וזכרת כי שם לך זמן כח איז ווייטער לא עליך ולא. יא, דאס איז וואס די גיין אין די מדבר האט אויפגעטון. איז די הנהגה פון נס איז איז מורא'דיג important אז די formative תקופה אין כלל ישראל זאל געשען אין אזא אין אזא setting. יעצט יהושע, דאס איז זאג איך יהושע איז ערגעץ אינדערמיטן, ווייל יהושע איז משה רבינו two point o, די ספר יהושע האט געטון אלעס וואס ער האט געקענט אז אונז זאל מיר perceive ן יהושע אלס ממש ממש א שטיק משה רבינו. צו ס'איז אין די, צו ס'איז אין די, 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 יעצט, ווייל אין א געוויסע sense, דאס וואס משה רבינו האט נאכנישט גע complete ט זיין דזשאב. משה רבינו'ס דזשאב איז געווען ארויסנעמען כלל ישראל ממצרים אריינברענגען ארץ ישראל, ער האט נישט געקענט ארייננעמען ארץ ישראל, איז יהושע האט במקומו לכאורה אריינגענומען די אידן אין ארץ ישראל. און יהושע האט אלע qualities וואס משה רבינו האט, אלע זאכן וואס מאכן משה רבינו גרויס, יעצט פארשטייט זיך, יהושע איז נישט משה רבינו, ער מאכט נישט די ניסים וואס משה רבינו מאכט, אבער ער ער און ער געבט נישט קיין תורה, right? ער טאר נישט געבן א תורה. אבער אין many ways איז ער זייער זייער ענדליך צו משה רבינו, ווייל ער איז דער וואס נעמט, ער איז דער וואס טראגט די קאץ אריבער די וואסער, right? ער איז דער וואס נעמט כלל ישראל, ער נעמט די פאלק פון א מדבר לעבן, ער נעמט זיי אריין, ער מאכט די transition, ער מאכט די transition פון מן צו ארבעטן די פעלדער, צו איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו. ער נעמט פון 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 ענני הכבוד צו געווינען א מלחמה מיט א actual strategy. ער איז דער וואס דארף מאכן די transition. יעצט די transition גייט נישט געשען אליין. די transition געשעט נישט פון איין טאג. אזוי ווי מען האט געזען אז די מלחמה ביי יריחו האט זיך אנגעהויבן מיט א שר צבא השם. right? So יהושע הייבט אן די מלחמה און ער גייט פירן יעצט די ערשטע מלחמה אין אין ארץ ישראל, קומט אן א שר צבא השם, אתה באתי, איך בין אנגעקומען. וואס ביסטו דא? ווייל יהושע פירט נישט אליין די מלחמות. ער פירט נישט עכט די מלחמה. די שר צבא השם פירט די מלחמה וועגן דעם יריחו האבן מיר געשמועסט דארט ווען מ'האט געלערנט יריחו די כיבוש יריחו אז דארט איז געווען ממש ממש א מהלך פון נס וואס א מענטש האט נישט געהאט קיין שום חלק אין דעם ווייל די אנהייב כיבוש אין ארץ ישראל האט געמוזט זיין בדרך נס אוועקצושטעלן די message אז נישט דא אזא זאך כלל ישראל פירט קיינמאל נישט קיין מלחמות אליין especially כיבוש הארץ קומט זיכער דורך א שר צבא השם. so יהושע איז די די חציו נס חציו טבע. דאס איז די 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 כיבוש פון יהושע און דאס איז בעצם יהושע'ס גאנצע career. ער איז האלב האלב משה רבינו האלב אין הימל און און האלב אין די עולם המעשה. יעצט אויב מען גייט קוקן די parallel סיי פון די פסוקים ווי אזוי די פסוקים describe ן ווי די פסוקים describe ן יהושע, צו ס'איז די ניסים, יעצט טראכט אריין, יהושע האט געשפ, משה רבינו געשפאלטן די ים, יהושע האט געשפאלטן די ירדן, משה רבינו געשיקט מרגלים, יהושע האט געשיקט מרגלים, ס'איז די די די. די של נעליך מעל רגליך, right? זיי ביידע האבן די די מעמד פון פון די התגלות פון של נעליך מעל רגליך, מקום אדמת קודש. ביידע מאכן א פסח מיט א מילה, right? משה רבינו מאכט א מילה מיט א פסח, און יהושע מאכט א מילה מיט א פסח. ביידע זענען מפריש ערי מקלט. זיי האבן אויסגעלאזט אין יענע part. אבער יהושע איז מבדיל ערי מקלט און משה רבינו מבדיל ערי מקלט. so די די so די אלע זאכן און נאכדעם די די לעצטע פרק די גאנצע מעמד פון די ברית פון ממש די גאנצע א גאנצע מעמד ארויס copy paste פון משה רבינו מחדש געווען די ברית מיט די אייבערשטער צוזאמגערופן כלל ישראל געמאכט א ברית און און פארגעליינט די ספר הברית געשריבן א ספר הברית פארגעליינט א ספר הברית געמאכט א מזבח א monument די גאנצע זאך די גאנצע זאך איז ממש און נאכדעם איז דא די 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 לשונות די לשונות זענען מורא'דיג יא מען קען פארלערנען ממש גאנץ ספר יהושע זעהן פון ווי זאכן וואס די תורה רעדט ממש וועגן די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו כי אהיה עמך די אייבערשטער זאגט פאר יהושע כי אהיה עמך דאס האבן מיר גראדע גערעדט ווען מען האט געלערנט פרשת שמות. חזק ואמץ, חזק ואמץ בעצם זאגט די אייבערשטער נישט פאר משה רבינו, משה רבינו עס איז אויף יהושע, אבער אבער ווי הייסט עס? כ'האב ממש ס'איז די ביידע די ביידע שיקן מרגלים די די דאס. ווי זענען זיי different? so דאס איז א גוטע שאלה, און דו זעסט אז ביידע ביידע זענען. so די אמת איז אזוי, ווי זיי זענען different, זיי זענען different אין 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 ביידע וועגן. ערשטנס, מצד אחד, ס'איז זיכער אז יהושע'ס גאנצע יחוס איז דאס אז ער איז משרת משה. משה רבינו איז זיכער די זאך אליין. נישט דא נאך א משה רבינו, און קיינער קען נישט, אין נביא רשאי לחדש דבר מעתה, און יעדער איינער איז דא to upkeep משה רבינו, און פארקערט, יהושע'ס יחוס איז דווקא אז ער איז משרת משה, און די אלע qualities וואס מען זעט אין ספר יהושע, צו איז די שפראך, ער רעדט משה רבינו'ס שפראך, ווען ווען ער זאגט מען זאל היטן די תורה, לא דבקה בו, די ממש, זיי האבן געזען ממש די גאנצע מערכות פון ספר דברים, וואס ספר דברים איז אלה דברים אשר דיבר משה, און זיי האבן געזען ממש דברים אשר דיבר יהושע, וואס איז ממש די זעלבע זאכן. so ער רעדט משה רבינו'ס שפראך, ער האט משמש געווען משה רבינו, ער האט געלעבט משה רבינו'ס shadow, so אין די וועג איז ער בעצם א מעין פון משה רבינו, מצד שני איז דא א אינטערעסאנטע זאך, נישט דא אויף אים, נישט דא אויף אים קיין חטא, לכאורה, איך מיין ס'איז שווער צו טרעפן א פגם אויף יהושע. זיין שפראך איז אביסל אנדערש ווי משה רבינו אויך, משה רבינו האט מער א חוצפה'דיגע שפראך. צו וועם? צום באשעפער, צו די אידן, ביידע. פיין, so, נאכאמאל, נאכאמאל, ער attempt נישט צו זיין משה רבינו, ער איז. יא ס'איז זייער אינטערעסאנט אז די די. בפרט, אונז האבן אונז האבן געלערנט אין אנהייב, אין אנהייב האבן אונז געלערנט אז, פארוואס שטייט עס אויף אמאל חזק ואמץ? יא, חזק ואמץ איז ווייל יהושע האט טאקע מורא געהאט אריינצוטרעטן אין משה רבינו'ס שיך, right? דאס איז בעצם געווען די נקודה פון, פארוואס דארף מען זאגן א מענטש אזוי פיל חזק ואמץ? למעשה מען זעט אז יהושע stood up to the plate, און ס'איז א, ס'איז א unbelievable situation זיך צו קענען זען, און עס איז א מורא'דיגע נקודה אז ס'איז טאקע נישט דא אויף אים, ס'איז נישט דא אויף אים גארנישט, מען האט א, מצד ספר יהושע זעט אויס אז יהושע האט אלעס אויסגעפירט פונקטליך אזוי ווי ער האט געדארפט, נישט דא אויף אים קיין שום טענות, און אפילו אויב ס'איז דא חלקים אין ארץ ישראל וואס מען האט נישט איינגענומען איז אויך נישט זיין שולד, ס'איז כלל ישראל'ס שולד, ס'איז whatever, ס'איז נישט, ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע זאך. anyway, so, so יהושע איז א necessary transition. און די אמת איז ס'קען זיין אז ס'דארף דווקא זיין אויף אזא אופן ווי ס'איז על טהרת, אז ס'איז נישט דא קיין שום אנדערע פגם. מ'גייט אריין אין ארץ ישראל, ס'דארף זיך אנהייבן אויף די רעכטע פיס, און ס'הייבט זיך אן אין א וועג ווי יהושע און אלע און במשך ווילאנג יהושע האט געלעבט וכל הזקנים און אלע מענטשן וואס האבן נאך געזען מתן תורה, איז כלל ישראל האט נישט געדינט קיין עבודה זרה, כלל ישראל האט מחדש געווען די ברית, אנכי וביתי נעבוד את השם, יעדער האט געדינט די אייבערשטער, ס'איז אלץ געווען מורא'דיג. וואס? ווען נאך ווען? פון יא. יעצט, וואס אינטערסאנט, איז אז ספר יהושע גיבט דיך א מורא'דיגע impression אויף די דור. ממש, נישט דא קיין עבודה זרה, נישט דא קיין פגם, נישט דא גארנישט, מ'האט כובש געווען אלץ דא כובש צו זיין, און און אלץ איז געווען מורא'דיג. יעצט, אונז גיימיר ווען מ'זעט ספר שופטים ווען מיר זעהן אויב דאס די picture איז און נאכדעם, אונז וועמיר זעהן, נאכדעם איז יעדער געשטארבן וועמיר זעהן ס'גייט געשעהן צרות, אבער so far so good. so די impression וואס מ'קען האבן פון נאכן ליינען די תורה אז אלס גייט זיין perfect, ווען איינער ענדיגט ספר יהושע קען איך קען ער נאך אלס האבן די expectation. יעצט די אמת איז אז יהושע איז נאך אלס formative, יא ס'איז א formative תקופה, ס'איז דא כיבוש, ס'איז דא חלוקה, ס'איז דא זיך אוועק זעצן, יעצט האט מען באערדיגט יהושע, מען האט באערדיגט יוסף, מען האט באערדיגט פנחס, אלעס איז אין פלאץ, און יעצט בעצם הייבט זיך עס אן. so אין די וועג, דאס איך האב געזאגט אז יהושע איז נאך א epilogue פון די תורה, ס'איז די סוף פון די תורה, עס איז נישט, ס'איז שווער עס מגדיר זיין א תקופה בפני עצמו, אבער למעשה די דמות פון יהושע איז א unbelievable דמות, עס איז א מורא'דיגע זאך די נקודה פון פון גדול שמישו יותר מלימודו, איך מיין ס'איז א מורא'דיגע נקודה, ס'איז ס'איז נישט, ס'איז אפילו נישט די גרעסטע תלמיד, יא אמאל איז איז די. יא. די ממלא מקום אמאל קען זיין די זון, ס'איז איין version. נאכדעם איז דא די גרעסטע עילוי, יא די גרעסטע תלמיד. נאכדעם איז דא די גבאי. ס'איז א זייער א זעלטענע זאך בעצם, אז די שמש, די גבאי זאל זיין דער וואס דער זאל איבערנעמען. און די אמת איז ווען דער רבי איז משה רבינו איז I guess יעדער תלמיד בכלל נישט ביחס, נישט דא אזא זאך. און סוף כל סוף יהושע איז געווען יענער תלמיד, אבער דער תלמיד איז געווען א תוצאה פון די משרת, משרת משה, יא. אבער למעשה איז און מ'האט געענדיגט פון משה עבד השם, יהושע עבד השם, פני חמה, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, און מיט דעם ענדיגט מען א ממש א beautiful magnificent ספר ווי, again, אלעס גייט as planned, ס'איז א מורא'דיגע נקודה בעצם, ווייל, און און ווען זאכן גייען נישט, די השגחה basically, די אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר די אבות אז מ'גייט אריינגיין אין ארץ ישראל, און די אייבערשטער האט עס מקיים געווען, און כלל ישראל, אזוי ווי מ'האט געזען. פון די גוים דארף מען נישט מורא האבן ווייל די גוים קענען גארנישט טון, די איינציגסטע מענטש וואס כלל ישראל דארף מורא האבן איז פון זיך אליינס, פון ווערן פארגויאישט, וואס דאס גייט בעצם ברענגען אלע problems. און לאמיר זען וואס גייט געשען. איין שיינע זאך, פשוט א חיזוק פאר מיך, ווייל עס שלעפט מיר דא ארום, און אונז פעניענען, און אונז וואלט מען שוין געדארפט ענדיגן יהושע quite some time, אבער אבער 400, 500, 500 42 יאר צוריק אויף דער נאכט איז דון יצחק אברבנאל רבינו הגדול הנשר הגדול דון יצחק אברבנאל געענדיגט פארלערנען ספר יהושע מיט זיינע תלמידים אזוי שרייבט ער ער שרייבט ער האט געענדיגט כ"ו חשוון ביינאכט האט ער געענדיגט ער זאגט וועלכע יאר so אונז זיצן מיר בעצם זענען מיר זיינע תלמידים אונז און ס'איז מורא'דיג, טראכט אריין, ס'איז פיר פינף יאר פאר גירוש ספרד, ער זיצט דארט מיט זיינע מיט זיינע מיט זיין חבריא און ער לערנט מיט זיי נביא, ער האט אנגעהויבן אבער איך ער האט אנגעהויבן י' ער האט אנגעהויבן י' חשוון און ער האט געענדיגט כ"ו חשוון, so okay, און ער האט פארגעלערנט די נחלות אויך. יא, אבער דאס איז שוין, דאס איז שוין זייטיגע זאכן. וואס? פון י' חשון ביז כ"ו חשון. זעכצן טעג. יא. אבער למעשה אזוי ענדיגט ער דא צו, so איך האב למעשה, איך האב עס געזען, היינט ווען איך פראביר אייביג צו קוקן רבי אבנר פאר מען לערנט, ווייל ער איז unbelievable, און ער זאגט, ער זאגט דא, נישט למעשה, ער האט אויך by the way, ער האט אויך געלערנט יעדע נאכט, so די וואס האבן אביסל hate אז מיר לערנען ביינאכט, ער זאגט, איך ווייס נישט צו דינסטאג ווייס איך צו ער האט געלערנט, אבער ער זאגט, כמה שנראה אלי בעת לומדי עם החברים מקשיבים לקולי לילה ללילה אחוה דעת, והתחלתי זה הפירוש בעשרה ימים לחודש מרחשון, ושלמתי ביום עשרים ושש לאותו חודש, שנת חמש אלפים ומאתים ארבעים וארבע ליצירה. זיין commentary קומט פון די שיעור? וואס? זיין commentary? יא, לכאורה. ווי גרויס איז געווען די עולם? איך ווייס נישט ווי גרויס איז. anyway, איז על כל פנים, די אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין, זאל מיר זוכה זיין צו לסיים ספרים אחרים, און די אמת איז מען הייבט אן ספר שופטים, ספר שופטים איז איז טאקע where the rubber hits the road, ממש ממש אויף א געפערליכע אופן. so עכן, right, ניין, פארקערט. אבער מ'דינט שוין עבודה זרה. מ'דינט נישט קיין עבודה זרה. אין שין נישט קיין עבודה זרה. אה, שוין. פיין, לאמיר זען. אונז גיימיר נישט יעצט spoil ן ספר שופטים. און אם ירצה השם, די אייבערשטער העלפן, יא.